Hello, dragi moji. Uglavnom pitate se zašto ovak snimam, zato jer sam opet pod žicama. Uglavnom, sva sam spojena, ovak trenutno izgledam. Sva sam spojena, tako da ako mi popodne popusti, snimam normalno. Uglavnom, stigao je sensei, pa hajde da zajedno mi to otvorimo. Nisam si pripremila naravno skalpel, zaboravila sam. Uglavnom, toliko me zacvikao vrat i lopatica da onak ništa ne mrem. Ali nadam se da do popodne bude to ovoga sve ok. Šta se nešto lijepo tu sjaji. A prošao Božić. Nema veze. Ajmo vidjeti što smo kupili. Ovo je S majica. Za sve ljubitelje Harry Pottera znaju o čemu se radi. Kupila sam je za svoje dvije ljubiteljice. Uzela sam im okvirno veličine. Nadam se da me ova koju sam uzela L neće ubiti jer sam uzela L. Uzela sam je nekak po svojem. Možda je boji mala. Ona ima veća prsa nego ja. Uglavnom, nadam se da je ne bude. Ako niš drugo budu nosila po doma. Bile su 30 kuna, tako da je super bilo sniženje. E sad, ovo je bilo na 50%, predobar je. Moram vidjeti gdje se isključe baterijice, da mi sad ne bi ovoga... Uzela sam ga za samo 60 kuna. Kao što možete vidjeti i više je bilo popusta, inače je bio 140, moram to isključiti, to mi je ajde za drugu zimu, baš je simpatičan. Matija ima takav koji se ovoga svijetli, ali njegov i svira, moj ne svira, dobro. Zatim sam uzela ove jedne naušnice koje će čekati vjerojatno drugu zimu, ali dobro, još ima malo zime, nije da smo gotovi. Uzela sam si crne čarapice, obične niske, zato jer je bila nestašica i pogubim ih, tako da mi uvijek trebaju. One su bile, nisam rekla cijenu za naušnice, one su bile 5 kuna na akciji, čarapice su bile 13 kuna i nešto. Uzela sam si jedan remen sa srebrnom kopčicom jer imam sa zlatnom pa mi ne paše na sve. On je bio nekih 14 kuna. Zatim sam uzela jednu basic, običnu crnu, najobičniju majicu. Ona je bila 29 kuna. To mi uvijek treba za podkardigane. Sad uzela sam dvije L trudničke haljine. Nisam trudnica, ali možda jednog dana budem. I bile su za 30 kuna na akciji, obične, znači one malo duže do koljena. Baš imaju divno za trbuščić. Uzela sam crnu u L veličini i uzela sam bež u L veličini. Tako da to. I uzela sam si jednu pidžamicu Morning Beauty u L veličini. Nadam se da mi ne bude kratka majica, mrzim kad su mi majice kratke i onda mi se to ovako potegne. I onda mi iskoči škemba sa kratkim hlačicama. I bila je 25 kuna na akciji, ne 23. Tako da onak za 23 kune odlično. E sad, tadadadam. Što je ovih 6 kutica? Prošao Božić, ali nema veze. Moram sam provjeriti da li su sve čitave. Uglavnom, ovo sam uzela za kuću i radi se o Holly Jolly šalicama. Uglavnom, izgledaju kao lončići, kao oni stari emajle ili kako već je lončići. I prekrasni su i to mi je onak ekipa i 6 šalica za kuhano vino, onak predobro izgleda, tako da će čekati drugu zimu. I
Moram samo provjeriti da li su čitave. Bile su snižene sa 25 kuna na 10 kuna, tako da mi je ovo odlično upalo. Predobro izgledaju. To bi bilo sve od Sinseja. Popodne vas vodim, idemo nabaviti sve što nam je sfalilo. Idemo Konzum, DM, Miller, Lidl i još nešto. Ne mogu se sad sjetiti, ali imamo brdo toga za obaviti i brdo ljudi koji nam fale, koje moramo vidjeti, tako da krećemo u dan, krećemo, konačno smo slobodni. Oh my god, kak je dobro biti vani! Uglavnom obavili smo Lidl. Budem vam kasnije pokazala što sam super ulovila. Jednu knjižicu s receptima i sad dalje idemo u Konzum i u DM i u Miller. Tako da, ajmo. Pozdrav ekipa. Evo, obavili smo dućane. Tako da sam onak sve stvari pospremila. Htjela sam vam samo pokazati što sam pokupila u DM-u jer sam si napravila naravno narudžbu ekspresno za pokupit. Bor je još uvijek tu kao što vidite. Ja sam odradila svoj dio posla, ja sam ga raskitila, ali Matija bi trebao maknut Bor i staviti ga u podrum, tako da će moći to još malo pričekati. On je prilično umoran i danas spava cijelo popodne, tako da ga je malo skršilo, ali u Lidlu sam uhvatila kuharicu s veganskim savjetima i veganskim receptima. Kao što znate, imamo u obitelji vegana i nismo postali vegani, ne planiramo to, podržavamo ih i sve je to ok. Ali od kad se upoznajem s tom kuhinjom, počeli smo jesti i drugačije stvari koje do sad nismo jeli. Tipa slanutak, leću, dimljeni tofu mi je odličan recimo i takve stvari, tako da nam se onak jelovnik malo proširio i ovo će mi dobro doći i za mene i za kuhanje kad imamo u gostima vegetarijance i vegane. Ajde da vidimo. Ovo iza mene je Slavko, njega ne znate. Slavka sam dobila od Teja i Amande. I drugu godinu bude dobil obitelj, sad je sam jadan, ima tam jednu Maricu, ali ok, uglavnom idemo na DM. Pokupila sam, tak mi je najlakše da ne hodam okolo. 3 testa, jer smo one potrošili koji su bili plus, tako da ću ih odmah tu odložiti. Carefree, klasika, ženska. Sad, uzela sam ove spužvice koje su one žičane i imaju na sebi već sapun za ribat, pleh od pečenja i slično. Malo tvrdokornije mrlje, pa čisto da vidite kako izgledaju. Ovak su male i već imaju sapun na sebi i malo mi je neprijatan miris, ali ništa strašno, ako budu radile svoj posao to je odlično, tako da njih imate u DM-u. Meni se gadi ona velika žičana spužva i onak mrzim s tim prati, tako da mi je ovo sad spas ako bude radilo svoj posao. I sad uzela sam spužvice za suđe, jel? I one imaju u sebi instaliran dio za deterđent, ali nisam kupila onu dršku u koju ide deterđent, tako da opet moram naručivati ili kupiti. Vreće za smeće jako inovativno, jel? Kupila sam ove Teta Violeta maramice za
antibakterijsko čišćenje, ima ih 56, mislim da su 16 kuna sa citrusnim mirisom. Ja sam se trudila sad kak je Matija bio pozitivan, sve sam dezinficirala, oprala, promijenila svu posteljinu, sve navlake, bla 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 bla. Imam feeling da još uvijek to moram raditi, inače nisam brisala sa antibakterijskim prašinom i slično, brisala sam ili sa onim metlicom, onom koja ima nastavke pa se mijenjaju, ili sam brisala sa običnim maramicama za prašinu. Ajde sad nek pobrišem s tim antibakterijskim pa drugi put kak bude. Uzela sam maramice za pod, jer mi se događa kad čistim sa onim čistačem koji u sebi ima za špricanje, da mi se zmaže ta jedna nastavak krpice ispod i ne da mi se prati jednu, ne da mi se uključiti mašinu za jednu krpicu i onda pokušat ću nekak s ovim. Dok ne nađem zamjenske krpice, ne kupim druge i da se toga malo nakupi. Kupila sam Mati obične kuhinske gumice, to nam treba za posao jer s tim vežemo alate. Onda kupila sam ovaj jedan miris za hladnjak, to obavezno imam. Kupila sam ovaj jedan sprej za Sanitol, je to sprej za dezinfekciju obuće. Nismo ga isprobali još pa da probamo. I kupila sam se jednu konjak spužvicu od Oraha. Koristila sam Matinu sad jedno vrijeme, ali eto, uzela sam sebi. U DM-u sam kupila to, u Milleru sam kupila lak za kosu, deziće, hranu za mačku i tak sitnice, ali frižider smo morali onak napuniti skroz, tako da smo prošli onak sve dućane i danas smo to obavili. Ja sam se našminkala, složila sam frizuru jer se moram odabrati za obući i za obuti i idemo nadoknaditi s frendovima sve što smo propustili ovih 10 dana, tako da krećemo. Dobro jutro, dobar dan dragi moji. Danas je ponedjeljak i po nekim njihovim proračunima, ne znam uopće kako to računaju, ali danas bi trebalo biti najdepresivniji dan u godini. Onak, no way. Nema šanse, tako da idem popiti kavu. Već sam dio toga napravila, danas sam se digla malo ranije i onak, neće ovo biti najdepresivniji dan u godini. Da. I još jedna stvar. Bor. Iako nije nakićen, još uvijek je tu. Danas je 17.1. ali danas ide papa. Konačno. Tako da, bye bye.
Danas samo što nisam crkla od umora. Sortiram veš. Još mi je ostalo tu dole. Još mi je ostao jedan ormar tu i još mi je ostao jedan ormar sa zimskom robom. Prvo nemam mjesta. Drugo, podijelila sam trenutno sve što sam imala. Ono što sam sigurna da više neću nositi i slično. A za ostalo, za pol stvari nemam uopće mjesta. Bilo bi mi jednostavnije da imam sve na vješalicama, jer onda mogu i vidjet kaj imam. Ovak pol stvari ni ne znam da imam. Hoću garderobu. Matija, hoćeš i ti garderobu? Hoćem. Kakvu? Veliko. I on. Dobro jutro ekipa, danas je srijeda. Jučer nismo snimali jer smo konačno ne oprali veš, nego maknuli bor. Ova vješalica je odmah naravno zauzela mjesto, ali danas joj bude kraj. Jer čekam da se riješim te vješalice, onak. Više mi je veša na vrh glave, jer mi ga je teško naravno tu sušit. Tako da, kad danas to maknem, snimit ću vam dio za try on haul bez sekreta. Danas imamo toliko obaveza. Imamo sastanak za jedan dio kuće, to ćete gledati u našem kvadratu, da vam sad ne otkrivam previše jer vam onda ne bude zanimljivo. Kavu sam popila. Tako da, znači da je već puno sati i da sam napravila i dio i za firmu kaj sam trebala i imam neke sitno za pospremit. Na večer sam skuhala za danas jer imamo te sastanke, tako da idem raditi ono što mi je ostalo i onda se idem spremati da budem spremna kad me Matija pokupi da riješimo te sastanke. Uglavnom imam još 2-3 videa za editirati, ali nije došlo na red. Tako da bude valjda danas na večer, sutra. Sam reci, naravno. Dobro, sam sekunda. Jesam. Samo malo, spori mi je internet. Prodaja. Ok. Samo sekunda. Jesam. Imaš cjenik i proizvode. Može. Ok. Kreiram. Ok, reci. Velika slova. Velika ili mala slova hoćeš? Dobro. Držač. Kakav držač? Dobro. Gdje da sad fi? Dobro. Možeš se ti to promijeniti. Dobro. Dobro. Ima tip, ima kategorija. Dobro. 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 Interna oznaka. Dobro. Dobro. Malo ili veliko? Prodajna. Dobro. Pa gdje si našla 44? Matematički, ok. Trošak, jedinica mjere, išta, ništa, porez 25%. Jesam. Čekaj da stisnem bar proizvodi. ZCGD. Nema. Pa nije niš hitilo. 0404 MG. YB. 9320. Jenjen 361. 2525 LL. 25% PDV-a. I tako samo ostavila. Isto kategorija ista. Je. Solution. Nijete, čao, pusa. Tek sad smo gotovi. Uglavnom, Matija je van firme. Tako da je neke trebalo odraditi. I to je to. Sad, zašto je ovaj video toliko škrt? Zato jer radim, zato jer smo makivali bor, još jedino Slavko ostao i zato jer radimo puno stvari za kuću. I sad sam vam snimala vlog, to jest stanje kakvo je i interesira me da li želite za vikend gledati da jedemo opet neke čudne slatkiše ili želite gledati
video kako stojimo s kućom. Tako da se izjasnite u komentarima i taj video vas čeka za vikend.